Mangkèn sebelum anyanyi kedua, atanya ghâllu terros apa lanjut? Mènta lagu apa bagian kacèr? Mara jhâ' nganga. Atanya'aghi lagu cengngeng. Mènta lagu apa bagian kacèr? Hah? Apa, Bu? Adâ' la coplak. Lambâ' ro. Abinè bârâmpa, Pak? Tello'. Duwâ' ghâllu, Pak. Pas tello' dâ' iyâ ro. Binè tello', Pak, ghi? Binè empa'. È dinna' binè tello'. È dinna'. Nah, è dissa. Adâ' senneng binè kabbhi rowa. Bagian nè'-binè', bagian kanan mènta lagu apa? Mara ngoca', ayo. Gratis rèya, ta' osa majâr, sè majâr tuan rumah dhâggi'. Pompong ètanya'aghi, mènta lagu apa bagian kanan? Binè duwâ'. Ha, lakè duwâ'. Èngara kakè binèna lakè ghân duwâ' ngara. Mon tokang èsson la karna bânnèyan sè ètanya'aghi, sè èpènta laguna, mènta lakè duwâ'. Biyasana binè duwâ', lakè duwâ'. Samangkèn tuan rumah Ibu Farida, betul? Betul? Enjâ' engko' kalan lo' tao arapa polana lo' naè' ghi' buru. Mon ghellâ' lagu dâ'-adâ' naè' kabbhi. Dhing engko' anyanyi adâ' naè' sakalè. Iyâ pola alagu polè rè pas naè' marèna. Samangkèn sabellunna maghulâ lagu kedua, atanya dâ' Ibu Farida dhimèn. Bu Farida, sadhâjâna tatangghâ lastarè onjhâng kabbhi. Tarètan marè onjhâng kabbhi. Bhâlâ-bhâlâ lastarè onjhâng kabbhi. Kaulâ akalan atanya saka'dinto anapa? Polana bâdâ è compo' satarètanan atokaran. Tarètan ta' èonjhâng marghâna amoso bi' tuan roma. Kadhâng ghellâ' nèka satarètan ghellâ' nèka èonjhâng kèng ta' hadir karena dia merasa amoso bi' tuan roma. Yakni intinya satarètanan atokaran ta' sarmo. Sè anyama amosowan nèka ta' ollè è dhâlem Islam. Sampè'-sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa yahrumu li muslimin ay yahjura akhahu fauqa salasin." Sesama Islam nèka diharamkan amoso lebbi dhâri tello arè. Sareng Ki Hasyim Asy'ari nèka dikomentari, "Fahuwa minal kabair." Mon orèng amosowan lebbi dhâri tello arè, nèka termasuk dhusa rajâ. Lah, mon termasuk dhusa rajâ, berarti padâna bi' ngèco', padâna bi' asina. Mangkana sampèyan sè amosowan torè pasadar, torè nyo'on sapora terhadap orèng sè èkamoso. Kadhâng amosowan ka'dinto èsangkollaghi ka na' poto. Conto enga' iyâ, sènga' bhing, sènga' cong, sènga' kakè jhâ' akanca bi' rowa, karna engko' bi' bapa' jhuwa amoso. Berarti sè anyama amosowan èsangkollaghi ka na' poto. Biyasana kabânnya'an mon orèng amosowan satarètanan nèka kabânnya'an marghâna sangkolan. Mangkana torè sè ta' akor dhuli paakor. Sè amosowan dhuli padamai. Malè ghellâ' nèka èsapora bi' Ghustè Allah. Maka untuk kali ini kita simak sebuah lagu spesial buat tuan rumah, bân jhughânan spesial buat anda-anda semua sè ampo amosowan. Sebuah lagu amosowan untuk anda semua. Sèfat èlkèna rèng angko pas bângo'an potè mata. Korang marghâna amoso, satarètanan ta' lem nyapa. Sèfat èlkèna rèng angko pas bângo'an potè mata. Korang marghâna amoso, satarètanan ta' lem nyapa. Kadhâng bâdâ sakanca'an cè' kompagghâ, sobat kawan cè' akrabbhâ, bânnè tarètan kèng cè' bâigghâ. nyapora. Malar mandhâr orèng sè kamoso mandhâr nyapora. Sè ghenna Allah jhughânan nyapora. Amin. Allahumma amin. Amin. Anafso iri dâlem atè, dusana bhâkal mangalir. Amoso lebbi tello arè, fahuwa minal kabair. Anafso iri dâlem atè, dusana bhâkal mangalir. Amoso lebbi tello arè, fahuwa minal kabair. Kadhâng bâdâ sakanca'an cè' kompakka, sobat kawan cè' akrabba, bânnè tarètan kèng cè' baikka. Sè atarètan salèng sellèso mosowan, salèng kettè' jung-angkowan, tandhâ beccè' marghâ sangko.